Maya payabak po. Din kaya katamo pong sponsor panakniting misa. Nestor and Maria Rubina Maglaki. Heraldo and April Aquino. Ferdinand and Emily Supan. Ning Torres and family. Aaron Joshua and Jel Malyari. Yabe tala naman po king panalangin tamo ding kapasalamatan dadi. Governor and Yoli Pineda and family. Vice Governor Baby and Bong Pineda and family. Anita Izon and family. Lourdes and Edgard Pineda and family. Benny and Josie Bautista and family. Paul and Marita Manalang and family. Belina Katigbak and family. Monet Gutierrez and family. Isabel Manalang and family. Espino family. Pineda Maniti, Antonio and Aguas families. Doktora Leonarda Manalo and family. Ruby Mungkal and family. Mr. and Mrs. Renato Panlilio and family. Mr. and Mrs. John Dexter Jau and family. Para po kareng kaya katamong mag-birthday. Florita Rivera, Gregoria Makapagal. Yabe tala naman po king kaya katamong panalangin, din kaya katamong kapatad ameyango nabi. Domingo Senior, Aurora, William, Julia, Jesus, Josephine, Rosie, Magna, Jose, and Franklin.
Parangalan tayo po yung dalit at pamuklat. Kila ginigigpa ang puninganak ang punibanala Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginotang Iso Kristo, ing lugod ng Diyos. At mga kong nibala Espiritu, manatili ya kaya kayo. At kaya ka, Antimori. Kapatad maya paabak kay Kongan. May payabak po. And Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year po. So, pinimbati na isa't isa, Happy New Year po. Happy New Year. Of course, kasama Happy New Year ng po. smile. No? Dahil tayo magsaya at magalak sa araw na ito. Dahil binigyan natin ng parangal ang ating mahal na ina natin manubos. Bigyan natin ng malakas ng palakpak ang ating Panginoon ang pagpili ni Maria nating ina ng ating manunubos.
at ang buong simbahan ng mundo nagbigay ng parangal sa dakilang ina na ating tagapagligtas, Mary, the Mother of God. At tilingin natin sa Kanya na ipagdasal tayo ang ating bansang Pilipinas, ang buong mundo, na kasama ng ating pag-goodbye ng year 2020. Goodbye din kay COVID. Amen. Kaya po, salubungan natin ang bagong taon 2021, puno ng pag-asa at puno ng panampalataya at pananalig sa Diyos. Kapatid, bayo tayo pakiramdaman ing amano ng Diyos at pangmasyusyan ing mumuna ng Eucharistia ning 2021. Kimit mong kababan loob, isipan tala ring kakatang kasalanan at agapan ng taong tang papilkasala at mayno. Iya kastingin may nagkapanisyan. Mikupisal ko king Diyos. Igpong ibang mayapain. Kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uliniti, paligapok kaya ko. Karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin ko ang Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayapain tutuo pagkalawan ng katamo. Patawarin ang kasalanan ng tamo ay nakasana king biyalang hangga. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sambanda ka pasalamatan daka, pupurian daka paulining kekang higaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Kristong buktong ng anak ning ipa, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami, ikang makalukluk king wananing ipa, tanggapan mo ang panalangin ni. Gloria, Gloria, in excelsis
Dios ay pami, ipanwanan mi mito kitawan, kipangaindong ning Berhen Maria, biyat ni ang anak mo para kaya kami, dabangnan min naman sana ingkiyang panalangin, banmeking kayago mo, kapamlatan ng Yesu Kristo ang anak mo, amabit magari kami manimbalan na Espiritu, mito mo kipanga Diyos, manggaman kingalang ang Pamamasang ibat, king libro ding bilang. Nga na ning Ginoo kang Moises, sabihan mo kang Aaron, at karing anak ng lalaki, king ini ing sabianda, neng babiera ing bendisyon karing memalena ning Israel. Panwana na ko sana ning Ginoo at ingatan, aslaga na kayo sana ning Ginoo, king ganakana at maging malamya ke kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginoo at pagkalubanan kapayapan. Makanyandeng sambitlan ing lagyo ko karing memalena ning Israel at panwanan kula. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Panwana na katasanan ning Dios king kayang pakalulu. Lunusan mo kami at bendisyonan, aslagan mo kaya sana king lupa mong malam, bana ing meto sikluban, abalo na ing kaya kang kaburian, at ing pigkalub mong kaligtasan. Sana ning Diyos, ing kayang makalulu, panwanan nakata. Sana ning Diyos, ing kayang makalulu. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya, uling alang pamangabiran, ingke kang kayatulon, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. Panwanan nakata. Sana ning Diyos, ing kayang makalulu, panwanan nakata. Sana ning Diyos, ing kayang makalulu. Manano na sanang din tao, o Diyos, ikaing karelang purian, ikasana, ing puriana ning meto sikluban, pepanwana na katamungan ning Diyos, sana igalang det, petakutan, no ka rin man. Panwanan nakata. Sana ning Diyos, ing kayang makalulu,
sana ning Diyos ikiyang pakalulungan nananakata sana ning Diyos ikiyang pakalulungan. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tawo Galacia. Inyang miras no, ing mituldong panawon, tinubod nining Diyos ing kayang anak, mibayit ya king metong ababayi, at mibibiya lalam ng upaya ning batas daring Hudyo, banalang at busan, detang atyo king sakop na ning batas, ban malyari tamong maging anak na ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin anak na kayo, tinubod ning Diyos ing espiritu na, ning kayang anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamaus masikan, tatang kanakong tatang. Uli naniti, anak na kayo ning Diyos, e na kayo alipan. At nung ing Diyos gewa na kayong anak na, ibyen na kaya kayo, ing sablang mga intulit, karing kayang anak. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Salitaya karing ke katang pipumpunan kapamilatan ding profeta ngeni magsalitaya ke katamu kapamilatan na ning kayang anak. Alleluia, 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 alleluia. In Ginoo manatili ya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasak king mayap abalita agpang kay San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Inya marapalang mintar yung pastol karin Belen at ikit de karin e Maria e Jose ating bingot ang makakira king lalabangan. Inya nga tangalan da ito pimalitaro in sablang jamdam da tungkol king anak. Di sablang may karamdam may kapamulalala kitang beletarang karila ding pastol. E Maria pin tindana na iting sabla pibuli-bulayon na naking kayang puso may kunala kanita ring pastol paligayande at pupurian in Diyos kisablang damdamda at tingalan iyang ya itang sinabi na karila ning anghel kalabas ning paruminggo inyang miras na ing aldo masirkumsisyon ya ing bingot pimalaguan ding Jesus ing lagyong binyay na kayan ning anghel, baya pa mi pangagli. Iti ay mayap abalita ning Ginoo.
Kapurihan kaya ka, O Kristo. Sa mga kapatid, kabilis po ng pagtakbo ng panahon. At nandito tayo sa unang araw ng bagong taon, year 2021. Sa umpisa ng misa, pinasalamatan natin ang Diyos sa nakaraan at lumipas na taon 2020. Kahit napakatindi po ang mga karanasan, ang dinanas natin, hirap at pagsubok na dinulot nitong pandemya at maraming mga trahedya at kalamidad, mga matindi na mga pangyayari na hindi tayo makakalimutan ng ating buhay, ngunit marapat na pasalamatan ang Diyos. Dahil first of all, nakaraos po tayo. At kung ito'y pinatulutan Diyos mangyari, alam natin with a purpose. At binigyan ng parangal ng simbahan ang ating mahal na ina nitong unang araw ng ating paglalakbay nitong bagong taon 2021. At napaka-significant at very relevant ang ating pagdiriwang, ang pagbibigay natin ng parangal sa ating mahal na ina. First, what a coincidence. Have you noticed and realized that today is also the first Friday of the year? Amen po ba? Kaya po, sabi ko po, Lord, it's too much of a coincidence na first Friday, nandito tayo kasama ng ating pagdebosyon sa banal na puso nating Panginoon Kristo with His Mother bilang ina niya at ina nating lahat. Bigyan natin muli ng palakpak ating mahal na ina. Dahil napakahalaga po ang kanyang papel na ginagampanan bilang ina ng ating manunubos, tagapagligtas. At kung sinabi ko po na very significant and relevant ang ating papel, dahil kailangan natin na matularan ang katapangan ni Maria. Dahil alam natin na nandito tayo in a very unpredictable situations and everything is full of uncertainties, meaning walang nakakaalam sa atin kung ano pa ang tatahakin at harapin natin ng mga pagsubok na darating. Amen po. Sino po ba ang nag-aakala na ito ang ating maranasan? Kaya po mga kapatid, hindi talaga makakalimutan ang taong 2020 sa kasaysayan nating buhay. Amen po. At walang nag-aakala sa atin na ito'y mangyari. Kusang darating. Kaya po, tularan natin ating mahal na ina. Kaya po, nung binalita sa kanya ngayon ng mga pastol, nung binalita sa kanya ng anghel, na ngayon isinilang ang tagapagligtas sa sabsaban. At itong lahat ay kahit hindi na intindihan pa natin malam, ngunit binabulabulayan niya sa kanyang puso, meaning she kept that word in his heart. At nung sa sinapupunan
pa niya ang sanggol. It was already confirmed by her cousin Elizabeth. Remember, yung binisita siya, sinabi niya kay Pisan, mapalad ka. At mapalad ka sa babaeng lahat, at mapalad ang sanggol sa sinapupunan mo. At sino ako na dumalaw sa akin ang ina na aking Diyos? It was a confirmation. At nung dinala ang bata sa templo, ni Alay ni Jose Maria, Prophet Simeon and Prophetess Anna confirmed that the baby on her womb is the Messiah, tagapagligtas ng Israel. At after this confirmation of the shepherds, luluhod sa kanyang harapan ang tatlong popularly known as king, but they were astrologers. At ang buong mundo ay luluhod to confirm this child is the Messiah. Kaya po, nung nangyayari at nung natutupad at nangyari ang plano ng Diyos sa buhay ni Maria, sa buhay ng Sagrada Pamilya, at sa buhay ng kanyang anak, hindi na natataranta, hindi na napapanik si Maria. Kaya po ulitin ko po na pupurihin ang galing ng director at writer sa movie The Passion of Christ. I believe, if not all, some of you have seen that movie. But this coming Lenten season, I would recommend you to see again that beautiful movie, The Passion of Christ. And at this time, focus on Mary. Sa inyong pagpapanood muli, itotoo, no? Ifo-focus ang inyong pagmamasid, pagpapanood kay Maria. At makikita mo rito sa movie how strong she is. Kaya po, ang galing ng director at writer. Alam ng director at writer kung paano ipuportray ni Mama Mary ang kanyang role. At makikita mo siya dyan kung gaano siya katapang haharapin at masaksihan ang paghihirap ng kanyang anak hanggang sa dulo ng krus sa Kalbaryo. Walang kahit isa sa inyong mga ina na makakalamang. Kaya po, it was predicted by Simeon, 7 sundang tutusok sa puso mo. Swords will pierce your heart. But makikita natin kung gaano katatag, kung gaano katapang ang ating mahal na ina. Naghimata na yung babae, pero look at Mary. Bakit po? Bakit siya matataranta? Bakit siya mapapanik na alam niya na itong lahat na mangyayari sa kanya at mangyayari sa kanyang buhay ay kabahagi ng dakilang plano ng Diyos? She kept her on her heart. All these things, alam ko na bahagi ito sa plano ng Diyos. Lord, let your will be done. Kaya po mga kapatid, kailangan natin ang hiyas nating mahal na ina. Kailangan natin ngayon ang tapang ng ating mahal na ina na haharapin ang darating pa. Kaya po, nung nakakalungkot nitong aming Pasko at New Year sa aming pamilya dahil isa sa amin, actually husband ng aming eldest sister, ay namatay sa COVID, no, in Cebu. Nakakalungkot dahil kaya nga lahat kami nag-consult sa aming kapatid dahil nung umalis sa bahay
ang kanyang husband buhay. At after that, hindi na talaga nila nasilip man lang at nakita. Totoo po yung marinig na sa TV na wala na eh. Pag alis sa bahay, wala na. Hindi mo na siya masilayan pa. Hindi mo. So from the house to the hospital, at pagkatapos kinikrimi, tapos diretso sa columbarium. So kaya nga sabi ko, ate, at this time, tularan mo ang tapang nating mahal na ina. Kailangan maging matapang ka at tanggapin mo ang katotohanan. At mabuti naging matapang ang aming kapatid. At sabi ko, marami ka pang mga anak na kaya kailangan matapang ka. So, tingnan mo si Mama Mary. Yun ang parati ko sinabi sa kanya, how strong she is. So, yun po, magiging matapang ka. At yun po mga kapatid, so, kailangan natin ang tapang natin mahal na inay. Kaya nga sabi ko, this feast of our Blessed Mother, kaya po tugma din na ang unang araw ay para sa kanya dahil kasama natin sa paglalakbay. Ulitin ko po, sana sa ating buhay, hindi tayo matataranta, hindi tayo mapapanig, tayo may pananalig at panampalataya katulad ni Mama Mary. Kaya ano man mangyayari sa mundo, sa ating buhay, thank you Lord, praise God, Lord, alam namin na itong lahat ay pinilito mangyari with a purpose at purihin ka, pasalamatan. At with that disposition like Mary, we always feel calm and relaxed, pondering the will of God happening in our life, in our society, in our world. Mary, thank you for giving us that exemplary example and model for all of us. Amen. Once again, palakpakan natin mahal na ina. Mama Mary, thank you. And thank you, Lord, for choosing our Blessed Mother. Talagkatapo at ngini ipayagtamo in kasalpantayanan. Sa salpantaya ako, King Diyos. Itpang mayupayang tuto, linalangking banwat yato, at kaya sa Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Piniliki mo pa yan ng banal na Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipay ka rin mete, king katungaldo sinubliyang mebe, pepay ka siya banwa, makalukluk wanan ng Diyos, sigpang mayupayang tuto, iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kong karing mabie ang pong mga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublidang mieding mete, at king biyaran ng Amen. Manalangin tamo king igpa, baniting bayong banwa, gawa na katang meto nga bayong balayan. Mananasanang ininduning Diyos, sa panakatamo, king kakatang pamanalangin, nga tamong manalangin at sumabi, Ginoo, panwanan mo kengan. Ulitan tayo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para karing dakal ng masampat a pinandit, ning banwang iti, para king dakal akaya panloob at kapatawaran, para king labis-labis sa gatganaka, at migit pang kapibabatan, mitmong tiwala tang manalangin king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king mitmong tagumpeng pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makatawong kabilyan, ding talapagobra, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king paliding lugod, karing tibale-baleta mo, at dugal para karing kakatang anak, para king dakal akagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan.
para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyo, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayong bage, at metong adiwaning legwan, manalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan mo kengan. Para karing taong kawangis ng Maria, mapakumbaba at masuyo, para karing indong alang likat bagmalasakit, para kareting kapilanman, emi ka anak, manalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan mo kengan. Para karing pamilya at karing mahilig magdilidili, para karing sundalos at talapamayapa, para karing pamuntok at talasuyo, para karing mga biyasa at karing karaniwan na tao, manalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan mo kengan. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O malugod at Diyos, kasman mi imbanwang iti king kakalugod at ganaka, ibuklat mi pahintungol ka kami, banayarapan mi yang alang takot, mitmong tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugod, iti adwan mi, kapamnatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Manalangin kay kapatid, magkatamunda matanggap harapan ng Diyos, ipamayupayang totoo. Pagkapanasan ng Ginoo ting taon karing gamat mo. Kay
Iti kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ay pame, pagmamasyasan may kaniting panahon, ing umpisan ing kakaming kaligtasan, kaniting kapistan ng Maria, ing indo ning Diyos, adwan may king ing keking kaligtasan, miras king kiyang katuparan, iti adwan may king kapamatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo manatili kya kayo, At kaya ka ang yat na tinuloy, rin puso yo, makayat na no, pasalamatan tayo ang Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunipin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan akang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos kingalang angga at lubos mayupaya, kapamnatan ni metong makapagmulala at pasabing misteryo, ing nuwa na Berhen Maria, kigline, ing bugtong mga anak, at dila ne king dalisin ang sipupunan, ing Ginoo ning banwa. Iya, alang akilalang lalaki, maging mitong yang indo, iya, aming anak, minatili yang Berhen. Nanupin tula, ing kiyak, king adwa mong susun akalam, mitmuyang kapagmulalan, king kiyang pangaindong Berhen, at mitmong tula, king pamibayit na, king mingabos. Kapamilatan na, ring anghel karin banwa, yayampang da, ing karilang panalangin, ning pamayambang kabang magsayala arapan mo, manggaman, king alang angga, misugi sana, ing siwala may king karila, king matagumper ang dalit, ning kapurian lain ngaming kakanta. Banal ming igpa, karapat dapat rakang purian ning meto yato, uling king kapamatan ning kikang anak ni Hesus Kristong Ginome, at king kayupayan ning banal na Espiritu, dininamong be at kabanalan ning sabla, alakang tuknang mamaos ing kikang balayan, ban manibat king kasaslag ning aldo, ang kayalbog na indalise, damayampang ya bilang kapanyamban king lagyo. Ipa, pagamamumi, ing pamalalan mula king Espiritu ritingayan, adalamit daraon kay ka, ban maging katawan at daya, ning kekong anak kay Hesus Kristong Ginome. Amin, notos kay kami man, pagmasosyan miya iting Eucharistia, kanitang bengeng mi panganyayaya, kinuha na yung tinape, pipasalamatan na ka at pinuri. Piraso ne at binyakaring kiyang disipulo nga na, tanggapite kungan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidaon para kya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha ng kalis pasibay, papasalamat kay ka. Adwen ka rin kalis disipulo nga na, tanggapin tayo kungan, at minum ko kaniti. Iti ang kalis ni kanakong daya, ing daya ni bayot langgang tipan, ay mubo para kaya kayo, apakasablang tao, bang kita patawalan kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasya tayo misteryo ng kasalpantayanan.
Igpa, gaganakan mi ang kamatayan ng kekang anak, aming abos kaya kami, ingkiyang maligayang pamayubling mibe, ating pametos ng banwa, kabang panayon mi, ing panyatan ng pasibayo, inya daraw mi keka bilang kapasalamatan, iting mabi at banala sakripisyo. Balikdan mi, iyayayin ng kekang Santa Iglesia, at lawan mi, iwidaon king sarili na, paulin ng kamatayan na, ikuha na kaming sinot keka. Pagkala mo, king kaming misulusulo, king kayang katawan at daya, may katumuan kaming king banal na Espiritu, at magimitong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kisa ng metong alanganggang daon keka, at papalyariyan na kaming merakayanan, king pamamanan kekang santo. Muna kami ng Maria, kapinanberen ay hinduning Diyos, kami rinduan, mga apostol at maligayang martires, kami ng San Jose, kayang esposa ng Maria at isablang santo. Paulin ng pamamilatanda, manali kaming mirinan kasaupan alang patanan king harapan mo. Ipa itisa ng ayen ni pangasot ni keka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para kay mabilog ayato. Pasiknangan may kasalpatayanan at tugod, ingke kang Santa Iglesia, akasalukuyan, maglakbe, kitiking yato, kabiningki kang Talasuyo, Francisco, kay kaming Papa, at Florentino, kay kaming Obispo, at yung sablang bispo at sablang pari, nung balayan at inatbos ning kay kang anak. Ipa, pagkadaman mo, mit mong pakalulo, yung panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap kay ka. Lunusan mo mga tinipunan ding sablang mong anak nula pa man makasaw. Ganakan mo lang naman di kapataming miyangon na biya di sablang keka may matulat memon na kete king yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian anong nuki manayang magkamit lubos king ligayan mong alang angga. King kapamata ng Kristong ginume at king uli na pagkalubong king yato king sablang bagi mayap. King kapamata ng Kristo kambinat kaya, ipamayupayang tuto, kagum ng banal na Espiritu, pupulak at parangalan, manggaman, kingalang angga. Ngini, manitamoy mo kapanaligal at kukigpa, karamantiro na kaya katamo ng Ginoo. Isang banyang lagyo datang kay kami, hingkayayan mo, ipamintuan ang loob mo. Itiging yato at ibanwa, ipamintuan ang loob mo. Kami, ingano
Ikabos mo kami o Ginoo sa sablang marok. Malugon mong ipagkalob ing kapayapaan king panahon. Ban king kasapan ng kang pakalulo, para ti kimikabos king kasalanan, at maligtas ka sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami ni maligayang kapanaligan, king panyata ng Iso Kristong, kaya kaming talapangabos. Lekay na ikaw, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, O Ginoong Hesus Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan ni kakaming kasalanan, nune lawan mong kasalpatayanan ng kaya kang iglesia, at pumayapan mi, ampun bilugan, ang pangking kaburihan mo, ikang mabibit magari, manggaman, kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoong manatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimo, Kapatad, ipakita ngini makamitong tamo king kapayapan. Peace be you. Greet one another. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ang kordero ning Diyos, nyo ay malalako king kasalanan ning yato, mapaladlor may yaos king apuna ning kordero. Ginoo, ay ako matangpak-tanggap kaya ko. Dapat yagkas niya ang amano mo at kumayag na ako.
Karin pong kaya beming si Simbo king live streaming. Siklo tamo po ban pangadyan, ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuko king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko, maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapot pauli na ningening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umiyaka mo man na spiritual kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong kiyang lubusan ing sarili ko keko. Emo sana'y pahin tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit no at may kamate no karing dakal la tao. Ipanalangin ming antabayanan mo lo, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambiyaning belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa no, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mo lo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangaw nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panawon. Ban magobra kami para king ikakayap ting sabla, at ban makasahop kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanagapumiki ako, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Yesukristong anak mo, ang mabibiye ampong mag-ari kambe mo, king kami tunganing banalay espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan abiren. Amen. Berhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Cassia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O igpa, kabang papasag miya ang Berhen Maria, ima ng Kristo at induning Santa Iglesia, impamakinabang mi kayang anak, iyata nagisanang king kaligtasan, iti aduan mi, king kapamatan ng Kristong Ginoo mi. So first of all, we are impressed, no? Sa napakagandang voices natin choir. I just want to thank them. Let's give them a big hand of applause. Napakaganda ng voices ng choir. Inspired. No? So thank you very much. Pasalamatan natin ang ating cameraman. Talagang palakpakan natin. Thank you for covering this mass. At ang ating servants for this morning, our commentator, lectors, our MDC, our Knights of the Altar, our ushers and usherettes, our collectors. Palakpakan natin ang lahat na nagsiserve sa atin ngayon. Thank you very much. At kikungan na alam ko na puyat tayo kagabi pero inuna natin ang banal na misa. So you represent, no? I believe the members of family na
tulog pa ngayon. So, congratulations, nandito tayo, nagsama-sama bilang pamilya sa bayan ng Diyos. So, palakpakan natin ang bawat isa nandito. So, thank you very much po sa inyong lahat. Nasala, iuwi natin ang lakas, ang bagong lakas, bagong pag-asa sa ating mga mahal sa buhay. At kasama natin ating mahal na sa ating pakikibaka itong bagong taon. At katulad niya, tayo maging matapang at malakas ang matatag ating pananampalataya sa Diyos. Amen. In Ginoo manatili akya kayo. At kaya ko, At binisyon na kanin Diyos sa may payang tutu. Ingig pa ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Uminako king kapayapan at lugod king Ginoo. Salamat, King Diyos. Thank you and Happy New Year po sa inyong lahat. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and days of old lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take the cup of kindness and for all lang syne, for all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take the cup of kindness and for all lang syne. Mga malamang kapatid, King Ginoo, pag-umpisan tayo yung banuang 2021, King bulan na ng Enero o Januarios. Iti ba't siya king manong Janus, ing metong Diyos anda rin pagano rin karin Roma, simbolo na metong yung buntok tao, adwaya lupa. Ing metong at siyang Arap, ing kodang lupa at siyang tundun at siyang gulot, para ipakilala na kikatamo yung milabasan na panahon 2020 at inimang lupa keng Arap sa salubungan ing bayong Banwa. Ing kikatang modelo king pamanyalubong tamo king bayong Banwa yapin indong Birhen Maria ing mumunang aldona ng Enero piyesta ng Theotokos por nasabihan ing Birhen Maria ing bayong Eva yang indunan ng Diyos. At may gawa iting konsilyo nga iti kaniting doktrina karin king Ephesus. Uling karin king Ephesus karin ya makatuknang ing Diyos-Diyosan da deng babayi karing pagano nya karin king Ephesus mo naman yung balen ng tibuan sa mga ebanghelista ampon parati ang menaral karin San Pablo. Kung ano tayong salubungan ng bayong Banwa, ekeng akbungan, ekeng sigla, ekeng malingongo, nun ekeng tahimik espiritu ng kontemplatibo. Kalupan ng Birhen Maria, nanamnamana at pakamalan ng king puso na, yung may pabalita tinggap na king anghel, ampon karing pastul, magbante, karing karelan tupa, karing king taldawa. Anang San Agustin, nung balang bayong Banwa, metong yamo yung kasalanan na mortala, aput-putaging biyatamo, bayo tamate, milako yung marok tang ugali at makasadya tamong marap king kikatang Ginoo para kintawling oras ning pamanukom. Diyan sana po nga ning bayong Banwa ngayti, hindi katamong dinan pansin, yapin ng katahimikan, silensyo, espiritu ng kontemplatibo, pasalamat king Ginoo, at magtanto, sana bawasan tala rin kaya katang kasalanan, kanita, yung bayong Banwa, bunasabihan,
bayong biye, bayong pamikatagon marap king apong Ginoo, at bayong kaladwa at puso makayampang king Ginoo. Ini po yung malatiyong kapatad, Monsignor Pasiano Aniceto, Arsobispo Emerito ng San Fernando. Ing Ginoo manatili kay kayo, bendisyonan ako ng may pahing Diyos, iti pagkalog ng ganyan na ganang grasyang kailangan yung yaning bayong banwa. Klagyo ng ipa, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen.